found our place on the branch of an old gum tree. Cotton cam. Our feet would sway to a voice Ini. Ini. and birds would sing on the banks of a narrow stream. Umot lang. Guys, we're here guys. OMG. These memories will stay with me. Tagalog siya. Wala. X. Guys, we're here already in our Airbnb. Oh, sige. Hi guys, dito na kami sa Airbnb namin. Ayan. Just report it. Sila sa weather ba? Mag-room tour ta. Ay, sige. Oh, yung sapatos nyo. Mang Mac na lang taon niya. Ay, ay Mac dira. Kayo mamaya. Ay na may silig oh. First Olivia. Oh, change tabi. We made our way to the other side of the sea. With salt in the air and sand on our feet. We felt the Hi guys, sun kami diri guys. as it burned upon our skin. Cuticasya halaga. Uy, si 230 pala yun. Cuticasya halaga. Hey, tika bahila ka ni ka matya tika. Hey, cutica naman na mahal na siya. Kita, gikuha may ginoo. Gikuha, ginoo. Mag-appear me. Sige, mag-appear mo. Now I'm far Mas kailangan natagan sa shorta. Go. these Appear. memories still remain. Go, Wins. Now I'm far Hala, maklaro na ko siya, oh. away. You stay Good smile siya. the Oh, same. pinaka-appear lang ka. Naka-eh. Ikaw na. Man. Ay, ikaw siya. Si Kulot, appear. Hala, Bisaya. Hali, daw. Hi. Now I'm far away. Memories still remain. Now I'm far away. You stay Ganito ka na sa Manila. Hi. Hi, Tita. Anong masasabi mo sa vlog natin? Masasabi ko Guys. lang ay hindi Guys. ko alam. Guys, awa gali, awa. our feet would sway. Diba? to a Enjoy sila. voice Pero in tanawon the yung rain. tubig dahil kay basura. Hugaw ka ayo. Diba? Like, tanawan na yung mga tipok dito nga. And Sila ginawa. birds Ay, would katik. sing Katipok nga. on the Like, banks may of basura. an Like, narrow basura is everywhere. Like, oh, dito pa yun. Dito sa layo. Dito sa layo. memories So, mo to guys. stay with Anong na-enjoy sila diri? Ano na yung nila diri, uy? Berchada man. Ay, you guys. Pangit. Tanong hugo nga lang. Hulo! Dito tanawa. Dito. Dito basura.
Din na din naligo. Wow, di ba? Nay, Super naligo Shada. kan kita oh. Nay, naligo. Din naligo. Oh, Shada kay view dire ano. Upo, gani, upo. Ano? Oh, dagang ito. Hello. Lingi. Chismosa talaga. Chismosa. Chismosa.